kurumjari ISTV ki pau mi yang tabiri basing taram mokjari ngasigi maru pauda UPA 2 na semlamba North Eastern Region Textile Development Scheme chanhanana ba cabinet ta puthok lagani haina Minister Govindas Kothojum haikre auji pau sanon pizari sel thumgi phibam ningtam laba matamda ningtam bage chumbo wahan thok legani masigi damak UPA 2 na semlamba North Eastern Region Textile Development Scheme chanhanana ba cabinet ta puthok lagani masida mari lenaba minister amasung MLA sing na mapung phana mateng pangbiu haina Commerce and Industries Minister Govindas Kothojum na appeal tokre wapomasi ngasi budang pok mamang lekaida MP Local Area Development Fund gi makada Thambalaima Weavers Cooperative Society Limited ki naunu saba workshop sangaba gi thromna mahakna phongdokibani ngasi pangtokiba workshop sangaba aduda MP Dr. Mainya Social Welfare and Cooperative Minister A.K. Mirabai Hana Education Minister Weramba Hikruzum Toy Saruyaki Minister A.K. Mirabai na ngasi Cooperative Society si Hana Weramba aduga yengbada mapangal yam na hantare Cooperative Society singi oina Ministry of Handloom and Textile gi makada scheme kaya leri adubu masima pung phana kana ba lobungamde Socio-economic Development Purpada Nupa sing khaktada tangduna leibana chumloi nupa nupi punna thabak suduna aikhogi leijaba resource asidagi kana ba lowsi haki Commerce and Industries Minister Govindas Kothojum na Manipur bu sports na malem ta saktak pagumna helum nasu saktak pagi machak mapung phana leijai economy da mipal tangdra matam da ningtam na hingbagi wahan thok leigani masiga mari lenana center da UPA 2 leidinge da pakalam kiba North Eastern Region Textile Development Scheme Manipur da chana ba hongna ba tubo matam da cabinet da puthok lagani masida MLA amasung minister singna scheme masida yauri balam da masige helum puthok singna school gi uniform ohen bagi kana basi helum weavers singda phangansi haiki sien gi ningtam bu phangaba hiram khuding makki ningtam ba phangba chap mane yena maduna khoi honorable chief minister gi slogan ni aduna ina khoina thamjari base sen thum phagali ba makhai akhoi gi isa isu sing phagat be hengani akhoina gyan ta ba khoi laibak sida hena gyan ta ba hengani crime gi rate hantarakani ngasi crime gi rate hengat na uriba adagi domestic violence akhoi hantarakani ba punna maksing se yengbir hairaga akhoi honorable chief minister na economy growth ta economy fagal hanana ba tongan ba hiram kaya yalak pasi manungda handloom sector si so amani haidana ai mayam da thamjaningi lamlaki sau sek halaga senda lambi oibagi wakhalona mioi babu awa phamda tahangani haina Rural Development and Panchayati Raj Minister Francis Ngazopana phongdokre waphamasi ngasi Manipur gi Forest Department na chaula machatharakpa yakemapan suba wildlife ubig lotion gi throm da mana phongdokibani ngasi jam hol da pangto ki pollution gi throm madu da lamsan kendra gi MLA W Brizabithu Principal Chief Conservator of Forest P and Prasad Susawiyaki chaula machatharak ki ba throm manung da pangto ki ba photography sangdam naba like pa sangdam naba waring iba sangdam naba da makok mathang tarba singda mana pi ba loina lamloki sau se kannan ba thabak tawbalup amasung lanai miu singda mana pi duna pungning thogaki thormadu da MLA Brizabithuna laira ba haiba sina umang kokthok paga loina lamloki sau se hana bigi khwaidigi maru ba maram ni haiki PN Prasana hauzik kebulam zawda sangai chani rom laire ba asida sangai chani dagi hena lepham leitabana atopuma pham ani samgat pagal loina kebulam zawgi sangai lepham su pak thok chawthok adagani haiki Francis Ngazopana miyoi ba khudimak piknabu orabasu chawnabu orabasu lamlaki sauche ki mayokta thabak tawraga nuai zabagumna phongai wasagi awa ana aki khang mayek sengna phongdok pangam da sauche halaga nuai ba poknari ba si tungi khandabani makhoi leibra miyoi ba kana ba kaya piri makhoi leitrabadi miyoi ba pumba wabna kham thengani haiki Deforestation has systematically reduced and endangered the wildlife and also all of us in our daily lives. Maybe some of us who are here might have been in the hills. For us, we are born in the hills, we have cut the trees, we have shot the birds, we have shot the animals. Not only shot them, as they run, we chase them, and then we have eaten them plenty also. Hayeng mera hausong ba amadi ching tampot lana bagi throm lining thau sanamahi temple board sinduna hayeng khongbal tolong yumpham ahan ba Manipur Rifles ke sanabung manak talaiba lining thau sanamahi sanglian da pangthok na sem sablo kre se minister okram ibobina throm sigi athoi ba mitung oigani
Inline permit system chanhanaba sakana committee ama semduna yengsilibasi miyamu matam manghanbani haina Indigenous Peoples Association of Kalipak ipaki chairman sapam sajadumani ngasi Manipur Press Club ta pangthopa ipaki thoburu singa civil society singa sakhang maikhang namugi thoromda haikre ngasi ki thoromaduda ipaki advisor advocate Tuis Maniha advocate and Gaur Harisu Soryaki ipaki makedegi civil society organization singilu chingba singda khudal potpiki thoromga mari lenna zadumani na makatan hakibada namdom sigi yalhomi sing kanna bahona bada mating pangna na ipak semani ILP gi issue asi nakal amromda natheiduna laikibagum tawre Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 chana hananaba cabinet amade assembly da warep lawrabasu madu chana hananaba gi mahutta committee semduna yangsinduna lere kariguma chana ba yaroi haina leblak patarga di among hanna Bengal Eastern Frontier Regulation asi chana halu haina iho hoba taribra hauzik Nagaland Mizoram amade Arunachal Pradesh da chana regulation aduna khwaidagi fagani hauzik sakana tawriba sidi miyambu matam mahan bani haki assembly su warep ani lawraba cabinet su warep lawraba madu makha chathabo ina extend over have said Nagaland Mizoram so as a saliba Bengal Frontier Regulation 1870 say extend over sina fire arriba asamba Manipuri nine bank system channel of gina bine lawi aduga hujika riba ko city miamda ekoi matam mahan bene law All Manipur no Pimarup Kumbi local council ki president orambatan tana CPI gi executive members orambi khangimam leima satkibatang tarukta masagi anaba amadagi laikidre Council of Higher Secondary Education Manipur ke Chairman Dr. Ais Nabachandra Amadi Board of Secondary Education Manipur ke Chairman P. Dhanakumar Manipur Sakana Makhoi ki Pham dagi lawthokre Hauzik phawba makhoi ni ki chapchaba mapham amata pidana leiri hari amaromda makhoi anibu hanagumna chairman oina lehenbiu haina milal na dabi tawri Milal go pista pangtokpa paumis nga unabada Milal gi luching purel sadokpam tomba mangang amadi ngamthang luching purel M. Naukhomba Maiteina Saruyaki Naukhomba Maiteina hakibada makhoi anina purama pham singasi punanaba IS officer da sinariba sibu sakargi oiba karama thausilno IS officer da puhanba haibasi yumpham oidabani masina education system da akaiba laklabadi madugi daita sakana pugadabani haki lusing purel sadokpam tomba mangangna lisingani taraga mangadagi metric parikha da maite meyakna thaba haugadoriba amadi lisingani tara tarukdagi 11 class da maite meyak tamba haugadoriba talak asida chairman ani sindok laga mafam amata pidana thamba asina maite meyak pusakot ana bohnariba asida chauna kaiba pirgani Chairman ani asina maitei make teachers eligibility test pangthokpada chauna thodang lobada natana expert committee da su yauribani sakana tahana lawukleba khongthang asi matam khara yengbi kho haiki chiraba tangkak asida aji aikogi yamna manung hanjana khangaba matam sangna masigumba loan meki loyan gi script ki adagi TET gi mitei meki aikogi examination ki ama pangthok minega laaba aduga expert committee gi so makoisi akogi expert committee gi member oiduna sauk yamina patanatana khangmina tan laaba wakhalon tamina base hoji anouba akogi IS officer ji sindropa matamdadi inongong thokani ana inongong thopaji leba watho oirakani haibo officer ji leba miyam yenga matam khradi masi komtho piu haiba wakhalon singa sini thamjari base hoji losalak padamaro iba paw amukane pizari UPA tuna semlamba Northeastern Region Textile Development Scheme chanhanaba cabinet puthok lagani haina Minister Gomidas Kothojam na haikre ISTV ki paw miyeng tabiri basing mukana kurumjari